Sinpraw ginwang ginjaw Nbaba ginwang kata nga ai Bumsit Hpyen Yen mung masha ni, lusha hte tsi mawan ni ra kadawn nga ai lam Hpyen Yen mung masha ni kaw na chye lu ai. Bumsit Hpyen Yen dabang hpe Manmaw Kayu Na ni kaw na madung yu karum nga ai re, Covid ana zinli hte mung masa hpyen masa lam amyu myu a majaw, hkrun lam mayak ni nga nna, karum jaw ai lam hpe shawoi na zawn jahkring hkring n lu karum jaw ai re, lusha dum hkrut wa na hpe myit tsang nga ma ai hte, asak kaba sai gumgai dingla ni hte ma kaji ni a matu, n-gun rawng lusha hte tsi mawan ni mung ra kadawn nga ai lam Hpyen Yen mung masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ndai Hpyen Yen mung masha ni gaw lai wa sai ten hta, kumshu sun hkan shani hkatum bungli galaw nna, dinghku kata mayak ni hpe hparan na nga ai rai tim, ana zinli a majaw, bungli galaw sha n mai ai sha n-ga, karum ningtum mung dingyang n lu ai majaw, dai ning gaw grau na yak hkak wa ai nga nna, dabang kata mayak ni hpe Bumsit Hpyen Yen dabang na salang Marau Naw tsun ai. Jawng ma ni ajawng n lu lung na madang pyi nga wa na re ngu na mu mayu ai. Hpa majaw nga jang, ya nga wa ndai gaw kem yu nga jang, jawng komti hta ma shang lawm ai i. Rai jang gaw, ya ndai jawng shang jabrai law hpa law nga jang, ya kanu kawa ni gaw, ja gumhpraw tam na kumshu ya, lai wa sai ten gaw, kumshu nhtan mi dinghkat 10 bang ai i, hkoi mu lu ai. Ya gaw dinghkat 20 bang ai she, hkoi mi jaw matsat nga jaw jang gaw, jawng ma law ai ni, ama law ai ni gaw, gara hku ma n mai byin na re ngu na ma, nung mu mu mada re. Dai majaw gaw, ya karum ntum pai yawm wa re jang gaw, ndai galaw lu galaw sha ginra nga yang, jaw anhte shang la asuya woi awn ai kata gaw, i galaw lu galaw sha lu yang gaw, mung shawa ni kachyi mi kayin kaye gaw, mi mai kun ngu na mu, nung mu langai mu, ya yawng gaw ahtu taw nga le i, yawng gaw ahtu taw nga. Rai timung, anhte ya ndai ginra masum ni gaw, grau chyinchya de zawn zawn, matsa pyi kanang kabai yang gumgai dingla ni gaw, wa ahtu wa i. Ya aten Bumsit pa Hpyen Yen dabang kaw, Hpyen Yen dum nta htinggaw 390 jan nga ai rai nna, masha yawng 10,953 nga ai re lam, shi saw amun tang madun da ai.